Ҳаԥсадгьыл азы иԥышәагаз аамҭа, ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә инықәгылоз ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа акәын иахьыҟаз Владислав Арӡынба дызхагылаз аҳәынҭқарра анапхгара. Абраҟа акәын иахьырыӡбоз Аԥсны алахьынҵа. Уи абиԥарақәа ргәалашәараҿ наӡаӡа иаанхоит. Убри азы иршаҳаҭгоуп акультура аҩныҟа имҩаԥысыз аиԥылара. Арахь иааит хаҭала Владислав ихааныз реиԥш аҿаргьы рацәаҩны. Ҳаԥсуа ҭоурых аҿы иҟоуп лахьынҵас, разҟыс изауз, наӡаӡа зышьҭа анымҵӡо аҭоурых иазаанзыжьыз афырхацәа, Аԥсны аԥхьагылацәа Қьылышьбеи, Леон, Нестор, убарҭ дынрывагылеит аҵыхәтәантәи еибашьра аан ҳажәлар ирыԥхьагылаз, ирҿахәҳәаҩхаз, зыхшыҩ дуз, аӡи амци ҳалызгаз Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Игәалашәарақәа рыла дықәгылеит аҵарауаҩ Руслан Гәажәба. Лассы-лассы, лассы-лассы сҳәоит. Аинститут абни аасҭа амузеи аҿы днеиуан, Ермолаи Аџьынџьал дабаҟоу иҳәон, Алик Абреиԥа дабаҟоу иҳәон, Қәарыш Қьаҭал дабаҟоу иҳәон. Абас нас, гәык-ԥсыкала, гәыҭыӷьӷьаала аԥсуа ақьабз, аҵас, абызшәа, аҭоурых, ажәытә, аҿатә дазҿлымҳан, аха убас еиԥш згәы былуаз маҷҩуп. Убри игәыблыроупгьы. Ихьӡ-иԥша, иахьанӡа инанагоит, жәытә, исҳәар, ԥсуа жәлар иахьынӡаҟоу ихьӡгьы иаанхоит. Уи аҽны ҳара ҳзыцәшәаҩыз ирҳәон Владислав Арӡынба ихьӡ аԥсуак дыҟанаҵы хашҭра шақәымзаауа, еиҵагылоу абиԥарақәагьы уи игәалашәара амца жәла еиԥш ишеимырдало. Абри ҳара ҳаԥсадгьыл еиқәзырхо, ҳаԥсны иазгылаз, иҟамызҭгьы Нестор Аполлон-иԥа Лакоба, Владислав Григори-иԥа Арӡынба реиԥш иҟаз афырхацәа, зыԥсадгьыл бзиа избоз апатриотцәа ыҟамызҭгьы, Аԥсны жәлар, аԥсуаа ирызнымхаргьы ҟалон, ҳаԥсадгьыл аҿы анхара ҟамларгьы ҟалон. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ари ҳаԥсадгьыл ашәарҭара дуӡӡа ианҭагылаз, аҟазаареи аҟамзаареи ҳанҭагылаз, ҳажәлар ирхагылаз уаҩуп. Иара убасгьы аҵыхәтәанынӡа ихи-иԥси ақәиҵеит ҳаԥсадгьыл. Иара ҳаибашьцәа ниваргыланы иаҳзааргаз аиааира ари хашҭра ақәӡам, ари егьа аамҭа царгьы иугәаламшәо ахҭыс акәӡам. Абри ҳара ҳҿар амца жәлеиԥш еимырдароуп, егьа аамҭа царгьы иахаҳмыршҭроуп ас иҟоу аусқәа, иаҳзааргаз аиааира. Руфеҭ Дасаниа ихьӡ зху акультура ҩны асцена аҟнытә уи аҽны иқәгылон ҳреспубликаҿы еицырдыруа арҿиаратә коллективқәа, аестрадатә шәаҳәаҩцәа, ахәыҷқәа. Урҭ инарыгӡон шамахамзар иаҳхысыз аибашьраан ирҳәоз ҳажәлар риааира иасимволу ашәақәа. Изныкымкәа урҭ анынарыгӡоз азал ахь имҩахыҵыз гыланы ирзыӡырҩуан. Иахьыҟоу хароуп, харацәоуп, сашьцәа ныԥсырхаз, сдәыло хәыҷала искәабаз. Агәаларшәаратә концерт хыркәшан, ҷыдала Владислав Арӡынба бзиа иибоз, аибашьра раԥхьатәи амзақәа раан ибзоурала Нхыҵ Кавказҟа ицаны ҳмилаҭ рҟазара дзырбаз акәашаҩцәа қәыԥшцәа рколлектив «Адац» ақәгыларала. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.